ရှေးဦးစွာ သမ္မာဒေဝနတ်များပင့်၍ ထိုနတ်တို့၏ အစောင့်အရှောက်ကိုယူသော ဂါထာနှင့် တရားစာပိုဒ်များကို ရွတ်ဆိုပေးပါမည်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇā yāvatā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brāhmaṇo, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano, ahanicā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-iccha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. မဟိန္ဒိက သမ္မာဒေဝ နတ်တို့၏ အစောင့်အရှောက်ကို ပန်ကြားသော စာပိုဒ်ကို ရွတ်ပါမယ်။ Ye te anekakoṭisatasahassambukhāni nimmitvā, suddhāvāsamahabrahmūhi gaṇhitumacakkhumeyya, anantā anavasesakā sabbaññūsammāsambuddhā, anantādhikamahakāruṇāya lokānukampakā, buddhena ekena ekassa aññamabhāsetvāpi guṇasmiṃ yeva bhāsite, sabbe khiyyantepi akkheyyatabhāvānantakammaññānidhipuññasiriiddhimantā, anekakoṭilakkhasanicakkamiva atiṭṭhakkhānā cakkavantā, atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto, taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī pisivasabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imamhi sabbeva avassambhāvī. Atha paccekabuddhā vā tesūpakamekasadassadhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññavantā sāvakā manussā amanussā vā visesato mahāsamayadānādiyādhi suttesu āgatā anavasesakā Devā anantacakkavāḷattha santā sappurisā narānarā vā, te dvekālikakkhantisekkhā mettādayyānāsakādayo, lissamāgantītehi paṭiggahītā yathāsete sattavarā. Etesāmanvasesānaṃ balena tejena muduggaracittaggalahusaccharaṇānārogabhayupaddavato nānābyajanavipattīhi vā vimuttiyā. Imesaṃ ikiriyānaṃ janānaṃ samīre imasmiñca nagare imasmiñca amhākaṃ marammarathe mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhakānaṃ passāsīsāmi. ခပ်သိမ်းသောမင်္ဂလာကို ဖြစ်စေတတ်သော မင်္ဂလာသုတ္တံ ပါဠိကို ရွတ်ဆိုပါမယ်။ Yaṃ maṅgalaṃ dvādasāhi cintayitva sadevakā, sotthānaṃ nādhigissanti atthattaṃ tañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejjabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bahukiccance sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu, maṅgalasuttaṃ antarāyavicodanaṭṭhāya vo rakkhatu. ရောဂါဘေး၊ အမနုဿဘေး၊ ဒုဗ္ဘိက္ခဘေး ကင်းဝေးစေနိုင်သော ရတနာသုတ္တံကို နာယူမှတ်သားကြပါကုန်။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti samattiṃsa pāramiyo. Pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti tisso cariyāyo. Pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti Sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bahavo ca dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, sessābhiṭhānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Āroccaṭṭhāya vo rakkhatu. Ratanasuttaṃ. Nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, yā rosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ, tiṭṭhañcaraṃ nisinno va, sayāno yāvatāssa vītamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ. Āroccaṭṭhāya vo rakkhatu. Mettasuttaṃ. Nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. အခြေမရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေနှစ်ချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေလေးချောင်းရှိသောသတ္တဝါ၊ အခြေများစွာရှိသောသတ္တဝါတို့ကို မေတ္တာဖြန့်ဝေ၍ အန္တရာယ်ကင်းစေတတ်သော ခန္ဓာသုတ် နာယူကြပါဦးစို့။ Sabbādivijātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ kesañcāpi parikkayaṃ, āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā vo apādako hempi, mā vo hempi dvipādako, mā vo catuppado hempi, mā vo hempi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā maṇi sampādīti. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, sabbe gaṇhantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhaparittaṃ. Āroccaṭṭhāya vo rakkhatu. Khandhaparittaṃ. Nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးရန်တို့ကို လုံခြုံစေတတ်၊ ကာကွယ်ပေးတတ်သော မောရပရိတ်တရားကို နာကြားကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisambhāre, nibbhattaṃ morayoniyaṃ. Yena taṃ vihitā rakkhaṃ mahāsattaṃ vanesarā, sirāsaṃ vāyamantāpi neva sakkhetu gaṇhituṃ, yamhamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca vo pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca vo pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Moraparittaṃ āroccattha yāva rakkhatu, moraparittaṃ nirantarāyattha yāva rakkhatu. မည်ဘေးကင်းဝေးစေတတ်သော ဝတ္တသုတ်တံ ဝတ္တပရိတ် နာယူကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisaṃparinibbataṃ vattājātiyaṃ, yassa tejena tāvati mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tiṭṭhanto seyyanantarā, tena tejena ṭhāhāmi tejokiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tejabalaṃ tejokiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Tādiṃse kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vujjesi soḷasakarissāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tejena me samo natthi, esā me tejapāramīti. Vattaparittaṃ āroccattha yāva rakkhatu, vattaparittaṃ nirantarāyattha yāva rakkhatu. ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကြောက်ခြင်း၊ ကိုယ်တုန်လှုပ်ခြင်း၊ မွေးညင်းကျွန်ပြတ် ဖျက်သိမ်းထခြင်းတို့ကို ပယ်ဖျောက်ပေးနိုင်သော တစက်ကသုတ် ပရိတ်တော် နာယူကြပါဦး။ Yassānukkaraṇenapi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbathā. Sabbupaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā, gaṇanā na samuttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha, mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, Iccānatha hi vo devarājassa yasasā ullokeyyātha. Yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyethāpi nopi pahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahesaṃ kho bhikkhave evaṃ vadāmi. Saccetumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttariyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce maṃ anuttariyyātha, atha dhammaṃ anuttariyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anuttariyyātha, atha saṅghaṃ anuttariyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anuttaraṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vutavāna sugато athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anutteretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggaparittāṃ āroccathāya vo rakkhatu. Dhajaggaparittāṃ nirantarāyathāya vo rakkhatū. စတုမဟာတဲ့ နတ်မင်းကြီးလေးပါးတို့၏ အစောင့်ပရိတ်မန္တန်ဖြစ်သော အာဋာဏာတိယသုတ်တံကို နာယူကြပါကုန်။ ယင်းအာဋာဏာတိယသုတ်တံကို အာဋာဏာတိယသုတ်တံကြီးမှ လိုရင်းဖြစ်သော စတုမဟာတဲ့ နတ်မင်းကြီးလေးဦးတို့၏ အစောင့်မန္တန်ကိုပါ ထိသွင်း၍ လက်ရှိပရိတ်ကြီးပါဠိတော်၌ သင့်လျော်ရာနေရာမှာ လိုအပ်သလို ထိသွင်း၍ ရွတ်ဆိုပေးပါမည်။ နာယူကြပါကုန်။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhu sammate, amanussehi caṇḍehi saddhākiccasakālibhi, parisānaṃ satasānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, Yandeteti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato. Sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino. Namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vuppīmato. Kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu pañcaputtassa sirīmato. Yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ. Te janā apisuṇā mahantā vītarāgatatā. Etesaññe sasambuddhā anekasatakoṭiyo. Sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā. Sabbe te paṭijānanti ārakkhaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parittasu visāradā. Brahmacakkaṃ pavattayanti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā. Bhaddekarattagānupetā sītānubyañjanādharā. Yāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbe guṇino ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā. Mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ. Gatī bandhū mahassātā gatī bandhū mahassātā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogāvinimutto sabbasantāpavajjito. Sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yato ukajjhati suriyo ādiccā maṇḍalīmahā. Yassa sukkassa mānassa saṃvarīpi nirujjhati. Yassa sukkate suriye divaso dīpavussati. Rātopi tattha gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ taṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito ca purimā disā idīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ adhipati dhataraṭṭhoti nāmato. Ramati nissaggiyehi gandhabbehi puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāsi me sutaṃ. Asīti dātā eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabhānunaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītarāgataṃ. Namo te purisāsena namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ mettaṃ abhiññāto tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Puratthimāgame disāvā ye santi bhūtā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ye nāpetā bhavissanti pisūna pacchimaddisā. Pāṇātipātino luttā corā nesatikā janā. Ito ca dakkhiṇā disā idīnaṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ adhipati virūḷho iti nāmato. Ramati nissaggiyehi kumbhaṇḍehi puragato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāsi me sutaṃ. Asīti dātā eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicabhānunaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītarāgataṃ. Namo te purisāsena namo te purisuttama. Kusalena samikkhasi amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ mettaṃ abhiññāto tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yattha sukessati suriyo ādicco maṇḍalimha, yathā sukessāmanāsā dīvakopi nirussati. Yathā sukhati suriye saṃvarituṃ pavassati, rahattopi tathā gambhīro samuddo salitodako, evaṃ taṃ tathā jānanti samuddo salitodako. Ito sā pacchimā disā iti naṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dāsā eko ca indanāmā mahabbalā. Tesaṃpi puttaṃ disvāna puttaṃ ādessa pajjunnaṃ. Dūrato vā namassanti mantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena, namo te purisuttama. Kusalena samikkhati amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhāso tasmā evaṃ vadena te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Yena uttarakuruhomā nerusuddassano, manussā tattha jāyanti amamā aparighā. Na te visaṃ pavabbanti nāpi niyanti niṅgalaṃ. Akkaṭṭhapākīmaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Aganaṃ akkhuṭṭhaṃ suddhaṃ sugandhaṃ sandullabhalaṃ. Suṇḍikīli pasitavāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāvaṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Pasuṃ ekakhuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Itthiṃ vā vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Purisaṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāriṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāraṃ vānaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Devayāne abhiruhetvā sattā disā anupariyāyanti pasārasarājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbayānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pāsādasimhikā ceva mahārājassa yasassino. Chasahassā nagarā āgū antalikkhesu mahāpīṭā. Antalikkhesu mahāpīṭā. Ātā nātā kusinātā parākusinātā nātā suriyā parākusitā nātā. Uttarena kativanto janogha makarena ca navanavuttiyā ambara ambaravatiyo. Āḷakamantā nāma rājadhāni kuverassa kho pana mahāyisa mahārājassa Visālā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vasavaṇṇo tipavasati. Pasessanto pakāsenti tato rājadharaṃ tato jarā ojāsi tejāsi tato jhāsi. Sūro rājā ariṭṭho nemi raṭṭhopi tattha dharaṇī nāma. Yato meghā pavassanti vassā yato paṭṭhāyanti sabbāpi tattha sāravatī nāma. Yattha yakkhā virūpakkā santi tattha nissavarāruddhā nānādisāgaṇāyutā mayūrakoñjābhirūḷhā. Kokilā ceva kuhī ceva jīvakā saṭṭhete atho uddhavā cittaka kukkuṭakā kulerakā vane pokkharaṭṭhāyikā. Sūkā saṭṭhete sūkā sālikā saṭṭhete dantamāṇavakā nisa sopāsi sabbakālaṃ kuverā naḷinīsarā. Ito sā uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānañca ādhipati kuvero iti nāmato. Ramati nissaggihehi yakkheheva purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asīti dāsā eko ca indanāmā mahabbalā. Tesaṃpi puttaṃ disvāna puttaṃ ādessa bandhūnaṃ. Dūrato vā namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisāsena namo te purisuttama. Kusalena samikkhati amanussāpi taṃ vandanti. Sutaṃ netaṃ abhiṇhato tasmā evaṃ vadema te. Jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto saha devā vadantā idha sāsane. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu soko rogo vinassatu. Mā vo bhavantutarāyā sukhī dīghāyukā bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balanti. Āṭānāṭiyasuttaṃ āroccatāya vo rakkhatu. Āṭānāṭiyasuttaṃ nirantarāyatāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ဘေးရန် အန္တရာယ်တို့ကို ငြိမ်းစေတတ်သော ကမ္ဘာပတ်လုံး တည်မည့် ကပ္ပဋ္ဌာယီ စာရင်းဝင်ဖြစ်သော အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ကို နာယူကြပါဦး။ Parittaṃ yammanantassa nisinna ṭhānadhovanaṃ udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti saṅkhane therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyīmātesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ āroccatāya vo rakkhatu. Aṅgulimālasuttaṃ nirantaratāya vo rakkhatu. ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးဒဏ် ရန်မန်တို့ကို ကင်းပျောက်ငြိမ်းစေတတ်သော ဘုရားရှင်က ပရိတ် နာကြားကြပါကုန်လော။ Saṃsāre tantaraṃ dhānaṃ sabbadukkhāvināsane satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane bujjhitvā ye cime sattā tibhavamuttakuttamā ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ osathañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi no hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi no hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito Cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi no hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi no hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ āroccatāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ nirantarāyatāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgaparittaṃ sukhatāya vo rakkhatu. သုတ်ပုဗ္ဗာဏသုတ်ခေါ်သော ကောင်းသောနံနက်ခင်း၊ ကောင်းသောနေ့ခင်း၊ ကောင်းသောညခင်း ဖြစ်စေနိုင်သော သုတ္တံ ပရိတ်တရားတော်။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vippakkamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vippakkamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo So bhagavā santussako sukkhattaṃ saṅghānubhāvena vipākamentu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi vo hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Dukkhappattā ca niddukkhā hontu sabbepi pāṇino. Bhayappattā ca nibbhayā hontu sabbepi pāṇino. Sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. ဤတွင် အန္တရာယ် ဘေးဒဏ် ရန်မံ ခပ်သိမ်း ကင်းငြိမ်းစေတတ်သော ပရိတ်ကြီး 11 သုတ် ရွတ်ဆို၍ ပြီးပါပြီ။ အမျှဝေ ဆုတောင်း ဂါထာရွတ်၍ အန္တရာယ်ကင်း ပရိတ်ရွတ်ကိစ္စကို ပြီးစေရအောင်။ ဤဆုတောင်းဂါထာများရဲ့ အနက်အဓိပ္ပာယ် နိဿယကို မဟာဗုဒ္ဓဝင်ကျမ်းကြီး နိဂုံး၌ ကြည့်ရှုနိုင်ပါသည်။ Yambaddaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino, sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ, pāpuṇantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā, asokamanupāyāsaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā, sabbepi sattā kālena sammādevo pavassatu. Yathā rakkhesu purāṇā surājāno tathevīmaṃ, sā ca rakkhatu dhammena attano va pajaṃ pajaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasmiññeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyyatabhāvānantakammaññāṇadipuññasiriṃ gatimatā anekakoṭilakkhasanicchakamiva atitikkhānā cakkavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī aṭṭha paccekabuddhā vā tesvekkamekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññavantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayadānādiyādi suttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷattha santā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassa tekālikakhanticissamettādayānācakādayo niccammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathā sete satavarā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharātitikkhārahucittara nānārogabhayūpaddavato nānābyasanavipattihi vā vimuttiyā imasmiñca ārogyasālāyaṃ imesmiñca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittavā parittakusume imasmiñca parittavālukāyaṃ Mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagānaṃ sammanneyya, ethaññāti. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmitvā suddhāvāsamahābrahmabhūhi gaṇhitumasakuṇeyyā, gaṇhitumasakuṇeyyā, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇaguṇasmiññeva bhāsite kappe khīyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāniddhi puññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasannissagamiva atitikkhānā cakkavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī atha paccekabuddhā vā tesvekamasadāsadhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussāmanussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisuttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekamasadāsadhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā visesato mahāsamayadānādiyādisuttesvāgatā anantacakkavāḷaṭṭhā devā sappurisā narānarā vā tesvekamasatekālikakkhantipañcamettādhyānāsakādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsete satavarā saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkhara titikkhā rahu cittara nānārogabhayupaddavato nānābhyañjanavipattīhi vā vimuttiyā, imissañca ārogyatālāyaṃ, imissañca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imissañca parittavālukāyaṃ, mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ sammanti. Yathā yasmato khamati, esesa manavasesānaṃ balena tejena mudugharattidukkhalahucittara-nānārogabhayupaddavato nānābhyañjanavipattīhi vā vimuttiyā, imissañca ārogyatālāyaṃ, imissañca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imissañca parittavālukāyaṃ, mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanassa sammuti. So tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammataṃ saṅghena etesa manavasesānaṃ balena tejena mudugharattidukkhalahucittara-nānārogabhayupaddavato nānābhyañjanavipattīhi vā vimuttiyā, imissañca ārogyatālāyaṃ, imissañca manussānaṃ sarīre, imasmiñca parittaudake, imasmiñca parittakusume, imissañca parittavālukāyaṃ, mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.